Okay. Now I try to speak English to you. Right? I'm very, very thankful to God. So far, I'm really very proud. This party is very good, you know. Thank you. It's very important for you must be polite to your husband. You also. I hope you arrive to country in Japan, must be prepare everything. It is different ways of the government. Embassy of Indonesia, right? Don't wait until tomorrow. May God bless you wherever you go, right? Wherever you go. So, so maybe your younger sister, she wants to speak to you. Ahu ma mewakili sian hita sude pinompar ni Ompu Reinhard. Jadi, silakan. Biar kami nami. Nah, ro hita dison. Cocok, cocok hita dison. Holan adong sihohommu. Ai do na uli ni, ai do na uli. Tong do hami palatih on, na pasahathon ulos hela i. Tinggalhononmuna ma hami boru. Laho mangoto hami simpul. Burju ma ho marsimatua, da, marorang tua. Burju ma ho marsuami. Asa tanda ho boru ni raja, boru ni godang, da. Barita uli, barita horas ma sileon nami di huta. Alana hamu, boha hamu sogot haduan, di partingkian tu Jepang ate. Nah, ya, barita horas ma sileon nami. Andorang so hupasahat hami on, ba, mangido partingkian hami, amang parmusik nami. Baik, pertama maju, lagu.